Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine, love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love. Seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow? Grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street. I would like to go with you into the street. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to change it. I wanna be loved by you. Loved by you. Loved by you. कमीत कमी झाला तर चांगला आपल्या हातात गोष्टी तरी चांगला.
मध्ये तर आणले 5-6 दिवस झाले आणून. दादा नेल्यावर कुणी म्हणे दादा कसा आहे ते. हे कसं घेताय लाकूड तुम्ही? हा लाकूड कसं घेता? कोणचं हे वय हे आम्ही गुत्ती झाडं घेतलेली असते. खोटं कशाला सांगायचे. हा पण कितीला? हा कितीला? कितीला झाडं कितीला घेता? झाडं म्हणजे ते झाडं बघून असा अंदाज का बघणार. झाड काय केवढं आहे काय ते त्याच्यावर बघता गड्याची हाजरी सगळं काढून आम्ही आपलेली बाजू काय तुम्हाला मिळायचं गावात काम बी नाही की कुठे गाडी विटायची द्यायची काय कोणाची काय गाडी विटायची द्यायची फोटो काढत नाही हा फोटो काढायला लागली ती म्हणून म्हणलो काय तरी करत गेलं फोटो काढला काय केलं आमचा एक पाठ आहे
शिकलेले किती एकच का तिघापैकी असतो हा शिकलेले एकच काय खायचं बाजारला म्हणतो काय करायचं बरं आपला पहिल्यापासून हात चाललेला आहे बऱ्यापासून हात काम केलेला आहे त्यामुळे ते लोक सगळं चालतंय हा या तुम्ही कुठल्या माहिती संवाद संवादला बदली जाईल
झालं आणि मोठं चालतंय. ही डाना हपकन ही सुद्धा नका माहिती आम्हाला काय लांब किती